ХӀара дуй ву, тайпана дишни ву хӀара. Дишни мехкара хьавена а ву, кхуза эггара хьалха, кхуза бух биллина а ву. Дуй юрт олу кхунах, дуй йиллина юрт яра, Дуй юрт олу кхунах. Цул тӀаьхьа дӀа Дуйси аьлла дӀаяхана, тахана Дуйси олу, делахь а, оха чу массо хенахь Дуй юрт аьлла кхунах. Дуй юрт йиллина стаг ву. Оха кхузахь 30 шара Ӏийна яра. Эггара хьалха хьавеначул тӀаьхьа 30 шара. Кхузахь хьавогӀучу хенахь 35 шара хилира. Валар кхунна 1856, 56 хилла. 65 шарна аз ваьхна хилча, 65 шо дӀадехкича, цуьнан вина шо хьан билггал долу, 1791 год. Аса кхуза хьакхаьчна меттига, муьлхха шера хьавена, аза билгало йолу. 1826 год эггара хьалха кхаьчна хила веза аса кхуза. Сразу ваха ца вена аса, ну, вола аьлла, хьежа а хьежина. Охчу цхьанна тайпана нах Ӏеш ца хилла. Хьалха хаза дукха нах Ӏеш а, йорташ йолуш, гуржий болуш меттиг хилла яра. Понтийский эристав олу цунах, значит, аса хиркехь хьуна, Понтийский князь вара хилла. Нет, область санна хӀума хилла. Шен къаьсттина административный центр а йолуш, Ӏена меттиг а, шен истори а йолуш. Делахь а ДегӀастан суьйлий ди, цара нападение шеш цигара къаьхкина ди хьуна, цхьа лазар тосделла хила мега, нах дӀа ихуш-ихуш, охчуьра дӀабахана хьуна уьш. Чу Ӏеш ца хилла. Гуьржий. На, гуьржий. Кхуза дуй веначу хенахь ерриге хьунаш лаьтташ хилла, дӀо вай хийсте ала кхуй. Оцу хийсте гӀолла, массанхьа гӀолла иштта хьунаш хилла чӀогӀа дийна. Нах Ӏеш ца хилча цхьа акха ма йолий меттиг. Иштта акха яьлла меттиг хилла. ЧӀогӀа дукха акха долуш, нах Ӏе ца бахьаш, иштта цхьа меттиг хилла кхуза. Кхо Гулденштейн бохуш ваха цхьа исследователь ву иза. Цо яздоккху, ас гуьржий эггара Ӏо лоха е юрт, МатӀан йолуш, цигара хьалайолал е уьш. Оцу юьрта кхаьчна ас, цо 1772 год. Цо яздо, окху юьртан мигӀахь адамаш Ӏеш лац аьлла. Ас тохур элира, дуй ви, дуй. Пхьа хьаьрчан дишнара хьалавена МӀайста Ӏена ас. 10 шарахь Ӏена ас МӀайста. Цул тӀаьхьа хьавогӀуш цо шен цане а МӀайсто хьабохкийна. Цул тӀаьхьа хьан тӀаьхьа тӀе ихуш, ихуш, хьаихина, цхьа 100 шо ата ихина кху тӀе нах хьан тӀе. Ша верг хьавена, кху чу хьавенарг ву Чанти Аргуни, Чарти Аргуни, Шаруй Аргуни. Оцу чуьра, оцу шин бассейн чуьра, шин чӀожара хьабаьхкина бу, Чанти Аргунера хьабаьхкина бу, кхузахь, хӀун олу цунах, Шаруй Аргунера хьабаьхкина бу. Хьажал, Дишний, Мелхий, Хьачарой, Хилди-Хьарой, МӀайстой. Цу чу оцу эггара дий хьуна, мишта аьлла аса, нохчийн дог дий, дог, нохчийн чоь. Оцу чуьра хьабаьхкина бу. Кхин дукха хан ца хилча хьабаьхкина хилла, и керста дине берзар муха нисделла тӀаккха? Вай хӀетахь бусалба дин ма хилла цу чохь долу? Мичахь? Нохчийчохь. Нохчийчу йоьрш хьабогӀучу хенахь лам чу бусалба дин ца хилла. Цкъа берриге ца хилла, массанхьа а ца хилла. А жокъал ШарӀ-некъан чӀогӀа дуьхьал хилла, дуьхьал вийна, аз мигӀахь Туган-Юрт вийна. Хьажал, аз мигӀахь Жокъалан юрт олу кху, аз цига хӀун хуьлу? Жокъала иштта оцу Тенат Ӏеш волчу оцу уездийн воккхах Чолукъашвили, Леон Чолукъашвилица барт бина, цо хьавола аьлла, хьаволав ас кхуза Ӏухо. А жокъал хилла цу бацаршна гуттаре а дий хьуна тӀегӀерташ, цаьргара хӀума йоккхуш, цаьргара дий хьуна йийсаре кхоьруш, чӀогӀа ницкъ беш хилла цо. Шемилас цу хенахь шен куьг тӀедиллина хилла бацо, шен лоро беш аьлла. Массо а кӀуьрах цхьа сом дету а доккхуш, цхьа сом дету а доккхуш. ТӀаккха Шемилан, Жокъалан юкъе чӀогӀа юкъаметтиг. Разногласие. Разногласие хилла, ерг цига тӀелеташ хилча, оцу Шемилан дика хаташ ца хилла, тӀаккха бусалба баха аьлла, цо саг хьавайтича, оха жокъал шарӀ дилла деза аьлла, шарӀ тӀеэцаш ца хилла. Вай нах ма хи, хьан массо а хенахь паргӀато езаш нах бу, аз мичча гарахьара йогӀуш елехьа, нах хьуна хьан тӀе Ӏаш йолу хӀума аз тӀе ца оьцу вай нах. Аз хьохан суна цхьа легенда а хазна, Ӏарабийн мехка кхузара лочкъайна дӀабигина цхьа ши ваша хилла нохчий. Уьш кхе а кхийна, боккхий а хилла, хаза дика хьал, рицкъ кара а дийна, ди кхайкхам аьлла хьабаьхкича, ламп чу хьан чу баьхкича, ди кхайкхам аьлча, оха аш бен ди тӀеэцо бац аьлла бусург ди. Бусург ди дика хила мега, делахь тӀеэцо бац, хӀун эцо бац аьлча, шу лей хила нах бу, шу лей хилча нах бен ди оха тӀеэцо бац аьлла. ТӀе цхьа тамашийна, амал йолуш нах бу. А жокъал барт бина хьавена кхуза. 53 хӀусам йолийна цо хьан. Жокъалца барт бина. Хьавена, аз ваха Ӏу хаьржа цуьнан, Ӏедалоца бина барт хилла, кхаа шарна дӀаде хӀуъа дала дезаш хилла цунна цара, атани, яа хӀума йий, цхьана салатичун кхочу яа хӀума кхаа шарна лотта езаш хилла цуьнан. Цара я Ӏедало я хӀума лотта а ца деш, аз дӀаюхо хилла. Кхо шо даьлча. ДӀаюхуьйтуш, 56-м вахана хьуна, аз дуй веллачу шера. Дуй веллачу шера. Май бутт ба, аз точно ховш ду, 1856 год ба, май бутт ба. Цул тӀаьхьа аз дӀа ца вахийта аьлла, тӀаьхьа бу бацарш. ТӀичка а хилла цуьнан, цхьа капитан вийна цо, цхьа шиъ кхин баца а вийна. Юха барт хилла-кх церан. Жокъалас аьлла, Деркиза ваха аса. Жокъалас аьлла, соьца цӀа ван ловш верг цӀа вогӀур ву аьлла, кхуза Ӏе ловш верг кхуза Ӏер ву аьлла. Шин юьртара хьабаьхкина хилла цига. ПугӀарий, тӀугарий. Жокъал шен пугӀар ву. ПугӀар жокъал юхавийзаш, пугӀар берш цуьнца дӀабахана. ТӀугар берш юхе бисина, цунах олу оха тахана, цунах ТӀуган юрт. Хилла. Цхьа 15, 20 хӀусам хиллехь кхин ца хилла. Цуьнан дена овша, керис баха дала, мишта дала, ницкъус дала, Ӏоьхин дала, цхьаццун дала, атто а хилла, цара овша керис бехина хилла бада, кхин дукха ца хилла овша керис сиха хьан юха бийзира. Где-то 50 шо цигахь уже керис ваъ вай. Ца хилла. Хьабирзира уьш, сразу хьабирзира. Дуьйжтар берш, ди, дуьйжтар берш. Сразу бусург хьабаьхкина, кхуза а хилла цхьа 49 саг хилла, кхин хилла ца гӀий суна. Хилла, хӀа. КӀезиг хилла, хьаверза а вина, цул тӀаьхьа аса ма элира, Гебиш Хьаьжас, вирд хьан чу дийна, Хьаьжи вирд хьан чу дийна, цу вирдаца дӀачӀагӀбина, баккхийна ди. Тахан керис саг ваъ вац кхуза вайнех саг вац. Цул тӀаьхьа кхин историкаш ба, муьлхачара, тахана олу цара, оцу ламанашкахула дӀабаьхкаш бу, тахана хевсуриш бац вай цигахь, дов, сонеташ олуш меттигаш цигахь олу дӀа, вайнах баьхна лар йолуш я. Тани ца хи хӀунда хьуна аьлча, дӀа вайн античный хенахь Леонтий Мровелис яздинех, нана, Саврмаг, гуржий паччахь нана, вайнех саг хилла, зур-зур хилла еза. Цо кхузара гуржиш, элиш аса вода а вина. Кхузара дӀавахаш дийхьон, дӀа хьалкхе а кхийна, вайнех мехкхе а кхийна, цул тӀаьхьа вайнах бохкуш хьа а вина, цо шен метте хьалаоьттина, аса паччахь чӀагӀвелла, аса цо дукха хьабохкийна аьлла язлуш ду оцу Леонтий Мровелиса, оцу дийна сонетера валлалц вайнах ховшийна цо дукха, дукха хилла уьш. Этени цхьаькха цига эггара белгалдаьлларг хӀунда хьуна аьлча, цо яздо, эли би, гуьржийн эли ӀотаӀа а бина, шен нанахойх эли бира аьлла. Аза а яздо цо. Цунна аьлча, гуржийхо паччахь лоьлийна дерш, основном эли ба. ДӀаладоьгӀуш дийхьона, эли вайнахара хьабаьхна хила безаш ба. ТӀаккха цул тӀаьхьа йини хӀунда хьуна аьлча, ну, делахь цхьа источникаш йий, куьг хьатасса, мара хьатасса, атта пуман дӀа тӀаьхьа а ваьлла, болх хьабича кегий наха, вай, цуьнан тӀаьхьа валла дешар, хьекъал тоъуш-м бу делахь, бацахь кхин цу тӀаьхьа баьлла цкъарган кхин болх хьабеш кегий нах цара.